Mary kha Joseph ai um ding bak an si. Ai ngaih tuk ve, ai him khong tuk ve. Kanmah nupi kan rak ṭhit lio bantuk ka si ve. Nupi ka rak ṭhit kai ko ko ah kai rak ngei tuk ah nungak nan rak ngeih bal theng lo na nih kha cu nungak he tam tuk nan ngei cang i nupi ṭhit zong cu zei ah a zei a rawh zong cu nan i ngei theng ti lai lo dah kan ruah ko. Ni nih ma nei rih lo mi le tlangval nei rih lo mi hi nupi pahnih ṭhi cang mi zei a si tiang te fiang ti mi nan si ko lai te ka ruah ko. Kan nih hna cu nungak zong ngei bal hlah. Na liang hmanh in nungak liang cungah tla bal lo ka si ko. Capo si lo eh. Kan tu le zaangfah tu tete lak i riti te kum sawm kum fai hung fawi lo eh. Cu i a lak i ai lan bak mi a kal hmanh i khua zoh duh lo mi nungak hna lo i um hnik cu yin khung lo awk cu ṭha lo. Zan hmanh hi a sau tuk in ka theih. Zei hme thaizing si tang lo. Te tha hi zei hme hau. A tawi dah in pastor nih kha kan cam na so a ni ko lo me maw. A zei hme sim ka chim phun le pangpar wa tam thun cu khi pangpar khi a hmu hmanh ka va hmu hna maw. Hi pangpar decoration an tuah mi maw van ko na a tawinak in kha kan cam na so a kan lawmpi tu kan sa tha piak na so pili si ko lo hleng ti tluk in a yin khung mi a si. Joseph le Mary an i hau lai zong ai kanmah tuk te cun nungak thiang le tlangval thiang an si caah i ṭhitum lai kha an i ngaih tuk ve si lai. Thlarau nih va ngei kho lo ding in thawng an thanhmi cu thlarau fa na pawi lai. Eh, thlarau fa pawi siah cun Joseph he i ṭhen ding kha a fiang bak mi si. Cu pinah an i ṭhen lawng si loin hau leng ah chuahpi i mi zapi nih theih seh cun Mary kha lung che ding si. Cu tluk a harmi boruak cu an pa he an um lai mah bak ah hin thlarau nih thawngpang vialte lak i thawngpang chia cem kha nupi ṭhit va ngeihnak kong ah a lung khak ciammam i an nupi ṭhit va ngeihnak kha an thinlung in a rawk dih. Mary kha va ngei ti lo ding bak an kha cang. Thlarau fa a pawi lainak kha Bawipa nangmah tu bang si ko seh timi hi aw Joseph he kan i ṭhen cang. Kei cu va ngei loin mu thlarau in lakfa ka pawi cawk ko lai hi tiah Mary nih a ruahmi a si. Mary thinlung put le Jephthah fanu thinlung put hi ai khat bak a si. Jephthah nih cun Jephthah fanu nih cun ka pa va ngei kho dingmi ka si. Va ngei zong ka duh ve ko nain keimah in Pathian sinah bia nai kam caah Bawipa duhnak tuah hi ka duhnak ka pa nangmah duhnak tuah hi ka duhnak tiah ti. Jephthah fanu lungput le Jesuh lungput zong ai khat. Jephthah fanu lungput le Isaac lungput zong ai khat hoi. Bawipa ka pa nangmah duhnak tuah kha ka duhnak kan ti a si nain tlang cungah cun va ṭap ta ve ko la ka hawile he va leng ta ve u sih an ti. Hi ka hawile he va len hi nungak tlangval len an khin maw ve ve ci. Aw ka maw le hna kei cu va ngei kho ka si. Tlangval zong ka va ngei ko hnga nain va ngei lo tein va ngei zei a si ti hngal lo tein ka chan chung vialte ka hmang lai. Zeicahtiah cun ka pa nih Pathian sin i bia ai rak i kamnak ah ka cang i Bawipa sunparnak cu kan nun i hmang ve ko lai tiah a fanu hi a pa nih a lo bak ke va ngeih loin a chan chung vialte caan a hmannak hi Jephthah nih a biakam a let lonak a lamnak a si. Pathian minung hna na nu zeidah si na pa hi zeidah si ti nakin biakam a let lomi ka dih a timi si hi an ti deng. Zei in a chuakmi ka si kan khua hi khuamin thang sung a si lo tinak nakin nangmah kha na biapi deuh. Na unau na cingla na rualchan na khuami nih an in respect le an in upat upat lo nakin Pathian nih sermi si kha a biapi deuh. A biapimi cu mi sual ngaihthiamnak nun ngeih le Pathian he rianṭuan tikah Pathian biakam cung bak i rianṭuan le biakam bu te um i cu kan biakam ning tein biakam a let lomi si tu hi zeidang nakin important things in our life cu kan nunnak a biapimi cu hi hna thil tu hi an rak si deuh ti hi tuzaan Pathian bia nan sinah hrawh kan duhmi hna si. A biapi mi tu hi a biapi zia va hngal ve tawn law a biapi lomi hi a biapi lo kha na philh pah law a biapi lomi nih hin na lungin thawh pah seh. A biapi lomi thil nih hin na in chiat rin hlah seh. A donghnak tahchunhnak ka chim lai. Zoh law hawi sam nan i hriah kei sam hriah awk ngei lo. Tahchunhnak simple example. Sam hriah ka ngei lo tiah ka than lo te ka rak ti lengmang nak tu cu om ti lo. Kan hawinu nih kan naunu nih Malaysia pa cu lukheng te ko te hi samabul tang i thong cu zat ti ko chung na duh ve lo maw? Sam na ngei lo cun phung na chim kho ti lo ti siam cun do zong in coih pha i vun zong an vun ko. Sinain hi ka sam ngei lo hi unimportant things. Khanak nakin important thing cu Kuak ka zuk lo le zu ka din lo tu kha important things. A biapi le biapi lo hi cuai cha ti na va thlai. Kan nu nih ka hmai la te a thak maw? A thak lo e. A thak lo ahcun hallelujah. A thak lo kai lo. Kei na pa ka si, dawh a herh bik cu keimah mit a nei dawh bik ho. Ka ca a na ah hin nai dawh chinchin. Tiang na nei, a ba mui zong kha ka rak hngalh cang, a na mui zong hi khan sa kan A biapi deuhmi cu thla ka cam piak lengmang mi tu kha important things for me si. Kan cu a biapi lomi kha nan lung nan bil rawh pi tuk i a biapi mi tu kei u nan sei lo caah minung ah nan cang lo nak a si. A biak ma? Hallelujah! A biapi lomi kha kei u sei ti hlah. Zia biapi lomi nai khih nai tiamter thun a biapi mi kha biapi thiam hmu law a biapi lomi kha kei u sei lo. Who care? I don't unimportant things. We don't care unimportant things. A biapi lomi cu care hau lo cu. Si ko lo ma? Hallelujah! Pathian tu nih kan nun i sunparnak a co ti a biapi a si. Na mit khat le video khat le a kau hi a biapi tuk ma? A biapi ma? Biapi la, biapi lo khan ah cun Bible ca kan hmuh khawh kha mit kan lei lai ah phak a si. Hallelujah! A biapi mi kong ah khan na buai le a biapi lo mi hi run buai pi ti hlah. A biapi mi le a biapi lo mi hmanh na khuai na thleidan thiam lo si ahcun ṭhannak a har ko. A biapi mi le a biapi lo mi kan thleidan thiam si si ahcun kan i lawm zungzal lai. Kan nunnak Bawipa nih sunparnak a co ko lai. A rian thluachuah petu kan Pathian.